kahamni thaichung boslok hai tongmani. Nunukha chwla kaham kaham. O aguli tongnai rok phano paiya. Aswk chwla kaham kaham. Kok kwrwi. Mongya kami bo chini Tiprasa no. Wngya kha ba ni lekha pora pai phano dengkhe chakri wnglaiya no. Omorok phano kwrajak tongmani saimaya. Sabjani bonglangno saimaya. Je jani kwpalo. Bwrwirokni kwpal hwnkhe toriya logiya sache nukhungni milo. Tori lobo khe boiragi tilo. Kashi da sogwi, Goya da sogwi, Ambasa da sogwi saimaya. O bwrwirokni kwpal bwsai kaham mankha se kaham. Theklai mankha te paikheno. Abono o buma kabu, o sajwkma. Khuturung songtwi songwi tongna bo warungni manwi boya. Rondok songtwi songwi tongna bo kumar tangmani twi ya o sajwkma. Tamo khaina si wngkha. O sajwkma ma kabu. Abono chini hukumuni kokthai. Ani khe chwng rwchap laiya no. Chini rwchapmung khwnaono chini bukhuk Rahemni koktwi teisa. Phiya ba panda payasa kebo da thangni, panda da tini aswk belai dek glak. Chwng je mansak chai tongnai takhuk manik bukhuk rwmi song. Saraswati Krishna hai khe sajagwi aswk tongmai kha tei kisa kisa khe phaiya no, nasik khe.